Mamma mia bella, aiutatemi! Io non posso resistere cchiù! Io mo me mengo abbascio! E nun chiagnere, si no me fai chiagnere pure a me! Io sto suffrenno 'e martiri 'e Santa Catarina! E suppuorte n'atu ppoco, mo jammo dint' 'a d' 'o dentista e vedimmo che dice. Ma che sta facenno ca ce fa aspettà tutto chistu tiempo? Sta tiranno nu dente a donna Clementina 'a scugnata. E si è scugnata 'a do' piglia 'o dente pe' s' 'o fa tirà? Era l'urdemo che l'era rimasto, 'o teneva pe' ricordo. Viata a essa, almeno nun soffre cchiù. Io sto vedenno 'e stelle, sto vedenno, aiutateme! Ce vulisse mettere nu poco d'annese 'a coppa? No, damme 'a buttigliella 'e strega, l'annese nun m'ha fatto niente. E 'a strega è fernuta, mo te dongo 'a cugnacca. Fosse meglio 'o doppio chiummo, che dici? E 'a sapè tu chello che ce vo'. Damme nu poco 'e sherry brand, va, vedimmo che fa. È addeventata nu bar ambulante sta borsa mia. Appresso chi entra? Ah, 'o vi loco, 'o vi, simmo nuje, susete. Arrivederci, don Vicenzì, ce vedimmo 'a semmana che trase. Arrivederci, arrivederci. Onna Clementì, avite 'ntiso dolore mo che v'ha tirato 'o dente? No, e chillo nun me l'ha tirato, m'ha fatto sciuscià 'a coppa E se n'è fujuto appriesso. E c'o tenive azzeccato cu 'a sputazza? O tenevo 'mponta 'mponta, steva a tieneme ca me tengo. E 'ntiso, Michè, scioscia pure tu, se ne fujesse pure a te. E che fatto 'e carta 'a mola mia? A me s'ha da tirà sulamente. E nun avite paura, chillo don Vincenzino è bravo, nun ve fa sentì niente. Accussì sperammo. Stateve buone. Neh, ma io ho detto appresso! Eccoci qua, stammo trasenno. Buongiorno, don Vincenzì. Buongiorno, di che si tratta? Eh, si tratta 'e mio marito. Tene nu dolore 'e mola e nun se sape si è cariato o no. E ha da essere cariata per forza, pecché se non fosse cariata. Sarria 'o corso Vittorio Emanuele, se capisce. No, dico nun le faciarria male, ma assettateve. Dunque, vediamo subito, meh. Addò è che ve fa male, 'o lato 'e sotto o 'o lato 'e coppa? E che ne saccio, i' sento dolore pe tutta vita. E allora ce l'avite 'a tirà tutte quante. Ma che stai dicenno? Io mo me ne vaco n'ata vota. Fattella tirà, accussì te lieve 'o pensiero, te miette na dentiera e nun se ne parla cchiù. Ce 'a fai mettere a pàtete 'a dentiera, io nun m' 'a voglio mettere. Aggio capito, meh, pigliateme chillu martiello e chella tenaglia, 'onna Nannì. E ch'avite 'a fà cu 'o martiello e cu 'a tenaglia? No, voglio aggiustare nu poco 'a spalliera 'e sta sedia che se ne sta carenno. Che t'hanno accire, io me credevo che serveva pe me 'o martiello e 'a tenaglia. Ecco qua. Grazie. Eh, tutto fatto. Sedetevi e poggiate la testa. Ora vediamo un poco cu 'o specchietto. Su, aprite 'a bocca. Ah! No, no, e nun cacciate 'a lingua. 'A lingua l'avite 'a luvà 'a miezo. E arò l'aggia mettere? Dammella 'mmano a me, t' 'a piglio doppo. E ccà tengo 'a luvatora. Ma no, trasitela 'a dinto e tenetela giù, giù, ah, così. 'A faccia d' 'o casacavallo. Che è stato, don Vicenzì? Ma ch'ha mangiato cipolle 'o marito vostro? Eh, ce facette marenga 'a 'nsalata ch' 'e cipulluzze nuelle ajere sera. E io vuleva dicere ca ce vo 'a maschera antigas e cercate 'e nun me vuttà 'o fiato 'nfaccia e se no voi vi stordite. Ah! Ah! Chiano chiano cu stu ferricciullo! Vui me facite tremmà 'e cosce sotto! Eccola qua! L'ho pescata! E nun 'a facite scappà 'a ponta 'a lenza! È un molare superiore! Uè, tene nu buco ca me pare 'a caverna 'e Funtanella! E appilate 'ancillo! E ce vo' na cucchiara 'e cavice! Mo 'o tiriammo ampressa ampressa, va! M'arraccumanno, don Vincenzì, nun me facite sentì dolore! Ma perché 'o dolore 'o sentite vuje? E si capisce, io songo 'a mugliera, no, e 'o dolore d' 'o marito è pure d' 'a mugliera! Ha fatto na società sta piezza 'e carogna! Jammo belli, ja, mantenitela 'a capa! E attaccatele 'e braccia, si no chillo se move! Sì, sì, mo ce fermammo cu sti ddoje cinte! Me stanno attaccanno 'ncoppa 'a seggia elettrica sti duje disgraziate! Eh, stringete n'atu ppoco, stringete! Eh, eh, sta be', ecco fatto! Dunque, siamo pronti! Jate avanti! E uno! E ddoje, e tre. E nun 'o facite movere 'a capa! E a chillo me sta sputanno 'nfaccia! Mantenetelo forte! E 'o sto tenenno, jate avanti! Oh, tira! Oh, venga! Stammo tiranno 'a rezza abbascio Margellina! È fatto! È fatto! Omme d' 'o Carmene, me sento 'e murì! Chille me stevano luanno 'a capa! Nonsignore, mo ve passa subito 'o dolore! Sciuglitele 'e braccia, meh, e fatele sciacquare nu poco 'a bocca. E sciacqua, sciacqua, bella d' 'a mugliera toja, sciacqua, sciacqua. Guarda ccà, va! All'anema d' 'a piezza 'e mola che tenevo, me pare nu puparuolo 'e nucera. Te sta passanno? Addò, i' sento cchiù dolore 'e primma. E si capisce, quello è stato il trauma che avete subito. E 'ntiso mica è stato 'o dramma? E è stato 'o filobusso. Apre 'a vocca, arape 'a vocca, famme vedè. O Vicenzì, ma l'avite tirato chella 'e coppa o chella 'e sotto? Chella 'e coppa, pecché? No, vi avete sbagliato! L'avete tirato chella 'e sotto! Oh, mamma mia bella! Eh, sentite, voi mi avete 'mbriacato! E che vulite 'a me? Vabbè, ma è cosa 'e niente, va! Mo le tiriamo pure chella 'e coppa, mantenite la capa. Iateve! Iateve, non voglio faticare niente più! Aspettate, aspettate. Oh, che già aspettato, tu sei una ciracana, tu sei un ferracavallo! Ridi che mi tira la bolla e me la sa malamente! Eh, va bene, è stata una Allora distrazione. per la distrazione! Sciuscia coppa, che lo siete fuori! Ah, la vita morire uccisa tutte e due! Aspetta, mica non corre! Vattene, iateve! Ma